przeludzkie odziany dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany, ziemia ujrzała. Naszej postaci w oblicze ludzkie odziany dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu, zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty, żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison. Kyrie eleison, Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, mądrość Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca, Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich, zmiłuj się nad nami. Boskie Dzieciątko,
Królu aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu, Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żółbek za kolebkę prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Boskie Dzieciątko. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Boskie Dzieciątko. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od niewoli grzechowej wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od złości światowej od pożądliwości ciała wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Od pychy żywota wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez pokorne narodzenie Twoje przez chwalebne objawienie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez ofiarowanie się Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez niewinność Twoją przez prostotę Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez posłuszeństwo Twoje wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez łagodność Twoją przez pokorę Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Przez miłość Twoją wybaw nas, Boskie Dzieciątko. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w nim Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami, ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości,
oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serce ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na uroczystość Trzech Króli i na całą oktawę ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Dzień trzeci. O ucieczce Jezusa do Egiptu. Anioł ukazał się we śnie świętemu Józefowi i oznajmił mu, że Herod wypytuje o dzieciątko Jezus, aby mu śmierć zadać. Powiedział mu tedy: wstań, a weźmij dziecię i matkę jego i uchodź do Egiptu. I otóż Jezus zaledwie się narodził, a już czyhają na jego życie. Herod jest obrazem tych nieszczęsnych grzeszników, którzy zaledwie ujrzą Jezusa narodzonego w ich sercu przez przebaczenie, jakiego dostąpili. Prześladują go na śmierć, wracając do swoich nieprawości. Szukają dziecięcia, aby je zatracić. Józef, odebrawszy ostrzeżenie od anioła, usłuchał zaraz, bez najmniejszej zwłoki, i zawiadamia o tym przenajświętszą małżonkę swoją. Bierze niektóre z narzędzi swoich, które mógł unieść, aby i nadal pracować ciesielką i mieć w Egipcie środki utrzymania swojej ubogiej rodziny. Maryja zaś robi zawiniątko z pieluszek przeznaczonych dla Przenajświętszego Dzieciątka i zbliżając się do kolebki, w której spoczywało, klęka przed malutkim synkiem swoim, całuje z uszanowaniem jego nogi i rzewnie płacząc mówi do niego: o synu mój, o mój Boże! Zaledwieś przyszedł na ziemię, żeby wybawić ludzi od piekła, na które zasłużyli. A ciż ludzie już czyhają na ciebie, żeby ci śmierć zadać. Potem bierze go na ręce i oboje święci małżonkowie, obfite łzy wylewając, zamykają mieszkanie i ruszają w drogę tej samej nocy. Wyobraźmy sobie, jak odbywają podróż ci święci wędrowcy. Jedynym przedmiotem każdej ich rozmowy jest najukochańszy ich Jezus. Mówią o Jego cierpliwości, miłości i przez to przynoszą sobie ulgę wśród niewygód tej podróży. O, jak słodko jest cierpieć, gdy się patrzy na Jezusa cierpiącego. O duszo moja, powiada święty Bonaventura, idź razem z tymi trzema ubogimi pielgrzymami i lituj się nad trudami, jakie ponoszą w ciągu drogi tak męczącej, długiej i niewygodnej, a proś Maryję, żeby raczyła wyświadczyć ci tę łaskę, żebyś boskiego jej synka stale nosił w sercu swoim. Na koniec wyobraź sobie, co oni cierpieć musieli, zwłaszcza wśród nocy, przebywając pustynie egipskie. Zimna i wilgotna ziemia służyła im za posłanie pod gołym niebem. Dzieciątko płacze, a Maryja i Józef wylewają łzy z litości nad nim.
O wiaro święta, któż by nie wylał potoku łez, widząc Syna Bożego, który stawszy się dzieciątkiem biednym i opuszczonym, tuła się po pustyniach egipskich dla uniknięcia śmierci. Modlitwy i postanowienia. Najdroższy Jezu mój, Tyś Królem Nieba, a oto teraz widzę Cię w postaci dziecięcia, jak zbieg jaki tułającego się po ziemi. Powiedzże mi, czego szukasz? O, wiem, Ty mnie szukasz. Serdecznie lituję się nad Tobą, widząc Cię tak biednym i upokorzonym. Lecz co mnie najwięcej zasmuca, to jest, gdy widzę, jaką niewdzięcznością odpłacają Ci się ludzie, których przychodzisz zbawić, a zwłaszcza ja, niegodziwy grzesznik. Ty płaczesz, lecz i ja płaczę, gdyż był czas, kiedy byłem w gronie tych, którzy Cię prześladowali i pogardzali Tobą. Lecz, Panie mój, teraz łaskę Twoją cenię sobie nad wszystkie skarby świata. Przebacz mi, Jezu mój, wszystkie zniewagi, jakie Ci wyrządziłem i dozwól, aby, jak Maryja niosła Cię na ręku w ucieczce do Egiptu, tak żebym ja nosił Cię w sercu moim w ciągu pielgrzymki życia mojego do wieczności. Najdroższy Odkupicielu mój, nieszczęsny ja, nieraz wypędzałem Cię z duszy mojej, lecz mam nadzieję, że ją posiadasz teraz. O, połącz ją z sobą jak najściślej, słodkimi więzami miłości Twojej. Lecz któż wie, czy nie odstąpię ja Ciebie, jak to czyniłem dawniej? O Jezu mój, ześlij raczej śmierć na mnie, jeślibym na nowo miał zawinić tak zdradziecką niewdzięcznością. Kocham Cię, dobroci nieskończona, i chcę zawsze powtarzać: kocham Cię, kocham, i mam nadzieję umrzeć, powtarzając to samo: Boże serca mojego i cząstko moja, Boże na wieki. O Jezu mój, Tyś tak dobry, bez granic, tak nieskończenie godny miłości. Spraw, bym Cię miłował. Spraw, żeby Cię miłowali wszyscy grzesznicy, którzy nie przestają Cię prześladować swoim nierządem. Oświeć ich, daj im poznać miłość, jakiej ku nim dowiodłeś, i miłość, jakiej Ty godzien jesteś, gdy oto tułasz się, błąkasz i uchodzisz w postaci biednego dzieciątka płaczącego i drżącego z zimna dla odszukania dusz, które by Cię miłowały. O Maryjo, Panno Przenajświętsza, o najdroższa Matko i współuczestniczko cierpień Jezusowych, dopomóż mi do noszenia i przechowywania na zawsze w sercu moim Twego najukochańszego Syna za życia i przy śmierci.